Reit, dron Gaernarfon heno, maen nhw'n paratoi at y Dolig go iawn. Mae plant ysgolion lleol, canu Corolla a pherfformiad o ddrama'r geni, gyda anifeiliad byw, credwch yn y beidio. Wel, mae llai draffat y Dewi Pwst, ydy. Wel, mae'r sioe wedi cyrraedd neuadd y farchnad, a Meini sydd draw na. Be sy'n mynd ymlaen i ni, Meini'r? Os oedd ai, John. Wel, maen nhw'n newydd gychwyn ar y canu cynulleidfa o, a canu da iawn ydy o hefyd. Ynghynt, mi oedden nhw'n gorymdeithio, maen nhw'n deimlad nadoligaidd go iawn yma, er na fond yr ail o ragfyr ydy hi, ond fel hyn oedd yr ymdaith yn edrych ychydig ynghynt. Roedd yr ymdaith lanteri hyn yma yn olygfa a hanner, a phawb yn mwynhau y cerddwyr a rhai oedd yn gwylio. Yn gynharach, mi gerddus i'r un trywydd efo Cath Owen, trefnydd y noson nadoligaidd. Mae'n noson arbennig iawn yma'n Gaernarfon bob blwyddyn. Mae'r plant ysgolion cynradd i gyd yn cymeru'r rhan. Da ni'n gweithio'n agos iawn efo'r cyngor eglwysi sydd wrth i'n trefnu'r dathlu'r geni, efo anifeiliaid byw ar y maes, yr unig un yn y wlad. Ond mae'n braf codi naws nadoligaidd reis ar cychwyn y mis fel hyn, a mae'n noson arbennig iawn. Mae'r arymdaith lenni'n golygu llawer iawn i fi. Dwi'n un o pwyllgor fychan iawn sydd yn trefnu digwyddiad elusennol i cancer penwythnos ola mis Mehefin bob blwyddyn. A mae'r bagiau canwyll yn chwarae rhan hanfodol i ni mewn seremoni ynghlwm â hwnnw lly. Dyna oedd yn syniad hawdd iawn i gael y plant i addurno'r bagiau ar gyfer yr ymdaith yma heno, ond fydden nhw hefyd yn chwarae rhan pwysig iawn yn yr digwyddiad Relay for Life yn blwyddyn nesaf. Ym mis Mehefin fydd y rile dros fywyd i ymchwil cancer yn digwydd yng Nghaernarfon. Ond mae'r lanteri dolig yma heno yn codi ymwybyddiaeth o'r digwyddiad yn barod ac yn codi arian hefyd gobeithio. Yma hefyd mae'r gwasanaeth tân yn rhoi cynwylla diogel yn y lanteri. Dyn ni'n trio dysgu plant a pobl sy'n mynd i ddod i'r pared i fod yn saff dros y dolig. Peidio defnyddio canwylla go iawn a dyn ni'n rhoi tea lights am ddim allan i bobl sy'n defnyddio batteries sy'n saffach o lawer. Dyn ni wastad yn trio gwneud lot o bethau efo plant achos maen nhw'n cofio'r negas a dyn ni'n gobeithio na nhw fynd â negas adra a dysgu'r rhieni wedyn sydd i fod yn saff dros yr wyl. Roedd disgyblion ysgol y Gelli yn gobeithio am eira hyn yma yn arbennig i'r o'r ymdaith ac roedden nhw wedi mynd i ymdrech fawr wrth baratoi i lanteri. Dyn ni'n neud llynia a hynny nhw wedyn sy'n neud yn Nadolig a wedyn dyn ni'n mynd i neud tyllau hwnnw fo a wedyn mae god ar i'n dweud torch hwnnw fo bydd Oland yn allan o'r tyllau. I ddechrau nes i neud hwnna, y plian eira a dwi wedi neud y tyllau yn rhan barod. Dwi'n mynd bob blwyddyn ac mae o'n hwyl ac da chi'n cael canu Carola a pethau, so mae o'n neud fi ddim yn hapus. Nath mi sobyd sy'n cychwyn roed y bag yma dda ni a wedyn nes i neud yr llun. Yma wedyn, dyn eira, dwi'n edrych ymlaen lot achos dwi'n licio gweld yr golau'n dod allan o'r ymwynelliad. Wel, dwi wedi cael gwahoddiad i fynd i ganu ac mi fyddwn ni'n cerdded mewn rhes i mewn i'r marchnad o dan do a mi fyddwn ni'n canu yn fanna. A mae'n naws adoligaidd iawn i'r noson, da ni'n mwynhau bob blwyddyn. Be sydd yn neud yn fwy arbennig tro yma ydy bod rwy'n yn ymwybodol o beth ydy brif bwrpas o lle i godi ymwybyddiaeth i cancer. Lle, a dwi'n meddwl bod hwnna'n rhoi ryw ystyr ychwanegol i'r noson. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig i dref Caernarfon hefyd i bod pob ysgol yn cael cymryd rhan a bod rwy'n teimlo fel un gymuned. Lle. Y noson yma heno, mae'r gymuned i gyd yn dod ynghyd, y plant, yr ysgolion lleol i gyd yma. Dach chi'n mwynhau eich hunan? Diol. Dach chi wedi bod yn canu, dda iawn. Dach chi'n mwynhau canu? Diol. Da iawn, a mae'r cymorthyddion a'r athrawon i gyd yma hefyd. Dwi'n meddwl os ni'n gallu cael gair sydyn, mae'n brysur yma chi. Be dach chi fel o'r noson heno, dach chi'n mwynhau? Yndan, noson wyth. Mae'n neis bod gymaint o bobl wedi dod allan y fyd ydi eto mor oen. Dolig llawn, eich chi'n dweud, dwi'n gwybod beth, dwi wedi gweld y maer yma yna, Hugh Edwards, maer Caernarfon, a dwi'n siŵr sa werth i ni gael gair sydyn efo fo. Helo, dach chi'n olaf? Wel, os oedd yn fendig edrych gyda. Wel, yn fendig. Wna i na. Dwi'n gweld sydyn o'r ymdaith? O, do, o'n i'n edrych o'r ymdaith, ac o'n i'n mwynhau bob munud hynny. A fyddwch chi'n torraeth gyda allan un o, er bod chi'n osod mor oed ar eira'n disgyn, dim ots, mae'n gynas yn dreig yn erfon. Mae'n wych yma heno, a'r plant wedi bod yn canu, a wir rhaid mi gadeud ar ben hyn i gyd. Mi ddiolchgar dros ben hyn a fod yma heno yn hyd. A mae'r ysgolion wedi gweithio'n galad ydyn? O, bendigedig. Mae'n diolch chi'n fawr i'r ysgolion. Mae'r cerc wedi gweithio'n galad,
a'r cyngor lleol fi, ac wedyn yr ysgolion wedyn ar ben hynny. A'r rhieni wedyn yn gwneud yr wmff fawr a dyma i ganu i'r hen ial yma yn ganol y dref. Wel, mwynhewch eitha weddill y chynoson hefyd. A go Gaernarfon, Dolig Llawen, dwi'n meddwl yn ni ddeud. A ti, John? Dwi'n galon ti fyny, licio'r het. Reit, am symud gwrwn, ond cyn y saib, cyflech atgoffa'ch chi o hwyl yr wyl ar wedi 3 a wedi 7. Welech chi mewn rhyw 2 funud. Odin, ni'n dwlu ar y Dolig. Helo, na.